Ramai yang tanya MT-09 V1 tak handsome, V2 handsome, V3 tak handsome. Tetapi jangan marah, memang tak handsome. Hari ini kami nak cerita satu, dia punya abang yang handsome nya MT-10 SP model. Kenapa kami cakap dia handsome? Pakai awan punya engine, tapi ini naked model. Lampu sama, pakai dua LED. Depan belakang tayar semua baru. Aksesori aja 13,000 lebih. Tambah exhaust lagi 18,000 lebih. So apa aksesori yang owner suruh pasang? Ini suruh pasang Evotech nya, bawah radiator suruh Evotech nya. Depan belakang original suruh latang Öhlins nya electronic punya suspension. Ini pun pakai Evotech Police Rider original GB Racing, bukan China. Ini pun Evotech, bobin pun Evotech, RNG punya protector. Owner memang sangat jaga motor lah. Ini getah aja suara dekat 600 ke 800 lah. And then ini aksesori dia punya pakai Urich punya dekat 6,000 juga. Dia ada dia punya launch control, pitland control, tripping, bomba, semua ada. Lepas tu kami tengok dekat sini. Exhaust ini dengan awan sama je lah. Boleh pasang aja. So ini exhaust additional tambah 5,000 aja. Titanium Acaporic original. Sini ada satu switch button, dia akan warm up di punya engine. Saya tak ada pusing minyak punya. So ini model so ada datang dengan dia punya ABS, traction control boleh main dia punya mode, dia punya ride mode ada 4 boleh main, power mode ada 3 boleh main, electronic punya suspension ada 4 mode awak boleh pergi main. So motor ini sudah start, kami tengok berapa kuat dia punya bunyi. Awan punya engine ha. So tahun 2017, register 2022. Harga jualan sekarang 74,800. Mileage dia 19,000. So nak beli cash, beli loan, nak trade in motor, semua boleh. Kalau rasa sendiri punya motor, so pakai sampai mana bosan, tukar motor aja. Jangan fikir banyak. Ini macam punya aksesori, ini macam punya condition, susah sangat jumpa. Chinese US semua sampai, kedai kami ada buat promotion. Kalau nak tanya apa motor, cari apa motor, drive, nak trade in motor, jangan malu. Terus kontak kami punya sales team, kami akan jawab awak punya soalan semua. Semua motor ada. Kalau rasa sini tak cukup, sini ada 4 tingkat punya motor untuk awak pilih. So sesiapa yang berminat boleh kontak kami punya salesman ataupun boleh terus datang kedai. Untuk video seterusnya boleh tolong like, komen dan share kau-kau. Jumpa lagi.